Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja de asé beca beci kúcir hóbor, arekkán de asé beca beci perecanir hóbor. Onorar muúntu Mufid Sarkani házir óiyi. Hás gorí de asé foóila cúrur mazé de asé aññí hotá hoiyúm de asé, kiyán hoilé, zibá Amire Muhtaram Háfez Ataullah sáb damat barakatuhum híballa de asé fottí eggúa musolmanoré elan goijjé, fottí eggúa musolmanoré hoó zadde, bekkúne añárar Amire Muhtaram Háfez Ataullah sáb damat barakatuhum híballa dua goríba. Arekkán de asé onoráre kúcir hotá hoiyúm de asé, Bangladecór mazé ziín Mok ókkol asé, Bormattún farail de yar age, híinoré de asé Bangladecór musolman ókkolé Bangladec sorkare taráre de asé head on nationality diyaré de asé, card diyaré, ID card diyaré de asé raikké. Yálla de asé Mok koum híine de asé arekbar Bangladecór ziín awam pablik, ziín musolman asé, híinoré hámla sola de dehá zar, fúna zar. Te hás gorí de asé, foóila cúrur mazé arekkán kúcir hóbor hoiyúm de asé, ziín Bangladecór mazé Mok ókkol asé, híine de asé andolon ókkol gorér, beca beci hórtal ókkol gorér de, híin thaimor mazé Bangladecór sorkare badá diyé nogoríbolla buliyaré. Te de asé Bangladecór sorkaror hotá no mane Mok koum, Samma koum híine, amottu de asé Bangladecór sorkarottún baddó ówa foijjé hítararé rukíbolla, mani bola zuri goríyaré rukíbolla cesta gorá foijjé. Te de asé Bangladecór sorkar pablik híinoré de asé Bangladecór sorkar dómki ókkol diyé, héçe de asé kissú kissú Mok koum, Samma koum híin gáil óiye de héndilla fúna giyé. Híin de asé Bormar midiya ókkolottú bicí zola cúru ói giyói. Kiyólla hoilé Mok bagiliyaré ziín Bangladecór mazé Samma ókkol asé, Mok ókkol asé, híin loiyaré de asé beca beci át asé eggúa hítara. Moge Moge eggúa, ziín Bangladecór mazé Samma bocobac gorédde asé, Bangladecór estaníyo Samma, híin de asé Mok bagiliyaré Arkanor mazé musolmanoré zulúm goijjé de uggúa parti Mok bagi zibá asé híba loiyaré de asé tará loi eggúa. Bái bái, Bangladecór Samma híba loiyaré Mok bagiliyaré. Te híinoré de asé rukíbolla saiyé Bangladec sorkare, Bangladec sorkaror gaa ruzi giyé Bangladecór Samma koum híin, Mok koum híin. Te de asé Bangladec sorkarottún baddó ówa foijjé taráre maribólla, hozonoré maijjé, añctho nozon de asé gáil óiye héndilla fúna giyé, Bormar ripotottú zanaiyé. Te hás gorí de asé bicí kúcir hóbor, ziín de asé añárar musolmanoré zulúm goijjé de koum asé Mok bagi, híin loiyaré de asé Bangladecór Samma ókkol eggúa óiye, Bangladec sorkare híanor mazé rukké, Bangladec sorkaror beca beci cúkuriya zanai. Bangladec sorkare híanoré Mok ziín asé, Bangladecór Samma koum ziín asé, híinoré hórtal goríbolla, andolon goríbolla thaim no de de, cúzuk no de, híanor mazé Bangladec sorkaroré añára cúkuriya zanai. Te hás gorí de asé Arakan Salvation Armyr zibá commander chief Háfez Ataullah sáb damat barakatuhum, híbaye fottí eggúa musolmanoré de asé duar arz zanaiyé, híba ocústo, Bangladecór mazé dabai goittó gil, elaj goittó gil, te Allar hókum accíl, Bangladec sorkare añárar mujahidor lidar gúare bondó gorí félaiyé. Te hás gorí añára furá zatiye, furá koume dua goijjúm Háfez Ataullah sáb híballa. Te ar zedún aró de asé fañs só zon moula, boro boro commander ókkol, boro boro leadership ókkol Bangladecór ziyólor mazé asé, taráre yó hálas gorí de fán, tarár biyaram aram zodi táke de óile cefaye kamela ajjala nosib forma fán, fottí ekzone dua gorim incállah, summa incállah. Te hás gorí de asé Arkanor mazé ehón fottí ekdin de asé freedom fighter ókkole, ARSAr mujahid báinde, fottí ekdin de asé Mok bagi ókkol loiyaré, ziín musolmanor ducmon asé, híin loiyaré de lorai gorédde onorá dekór. Añárattún fottí ekzonottún añárar thíkana óilde, añárar ham óilde fottí ekzonottún dua gorá. Añára fottí eggúa báiyottú dua gorá foribó ARSAr freedom fighter báindolla. Ar de asé Arkanor mazé zedún group ókkol goille, Rohingya musolmanor group, ARSA, ARSU, Islami Mahaz, ARU, fottí eggúa zedún party asé, añára ettefak, ettefak óiba buli acá gorí. Añára onorár uore acá gorí, onorá ettefak óiyaré nizor koumoré, zendilla niki ARSAye bodola lor, musolmanoré zulúm goijjé de híinor bodola lor. Onorá yó héndilla fottí eggúa party maa boinaindor bodola loiba buli añára acá gorí. Fottí eggúa party ye maa boinaindor bodola loiba buli acá gorí. Musolmanoré Arkanor mazé kotol, am fam kotol goijjé de, maa boinaindor rape goijjé de híinor bodola loiba buli añára acá gorí. Incállah, onorá zodi ettefak, ettefak ói faijjó de óile Arkanor mazé añárattú zaiti cóhos ói zaiboi, hom thaimor mazé Arkanot zai faijjum. Hás gorí de asé fottí ekzonoré beca beci duar arz goijjé. Te de asé Bangladecór talibul elóm ziín asé, háfez sáf ókkol, alem sáf ókkol, mastor sáf ókkol, híine fottí eggúa maincé de asé arz goijjé. Te dua goríbolla, onorá fottí ekzone dua goríba, incállah, summa incállah, añára yó dua goríyum. Hás gorí de asé ki buli hoilé, ar ziín báiyain asó Arkanor mazé ehón fight gorór, onorá yó ya zendilla fight gorór, sámnettún incállah fight gorí zaiba buli acá gorí añára. Te hás gorí de asé Bangladecór mazé ziín Samma koum asé, híine de asé Bangladecór musolman ókkoloré, Bangladecór estaníyo gerami maincóre hámela ókkol gorór hoddé fúna zar. Hás gorí de asé Bangladecór estaníyo báinindóre añára hoiyúm, onorá itarar uzu beca beci nozor diso, itarar uzu suk do. Bangladec sorkare ya niki zendilla itaráre suk di sar, zendilla niki kucíc gorér, héndilla sámnettún kucíc goríba buli acá gorír. Incállah, Bangladecór Samma koum híbare yar age zendilla cúzuk dila, héndilla onorá Bangladecór Samma koum híinoré Kissú kissú Samma ziín asé híinoré riya bekkúlun no, hér bútore gomó asé. Toi asé acá gorír taráre suk diba buli, tarár uore kiyal rakíba buli acá gorír. Bangladec sorkaroré cúkuriya beca beci, Rohingya musolmanoré 8-9 bosór mula sahara diye, zaga diye de híyanolla buli. Toi asé dónnobad onorá bekkúnoré cúkuriya. Toi asé Bangladecor musolmane estániyo ar maincóre zaga diye de híyanolla hañsé Allar hañsé beca beci cúkuriya. Aññí de asé Mufis Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.